Tibiyag iti syudad. Napno tibiyag dagiti syudad. Ngem mabalin asaan nga adu tinalawang espasyo kadagiti syudad. Ngarod, mabalin asabali dagiti ayop nga agyan ijay syudad, iti ayop nga agyan iti sabali a disso. Anya dagiti kita ti banag nga agyan iti syudad. Adu ti billet nga agyan iti syudad. Nakakita ka kadin ti kalapati? Daytoy ti maysa a billet ang makitam iti adu a syudad. Agyan met dagiti squirrel iti syudad. Masansan nga agyan dagitoy iti parke iti syudad. No maminsan, agyan dagiti aso ken pusa iti syudad. Mabalin ang mayat ataraken dagitoy ayop. Ket syempre, adu ti tattao nga agyan iti syudad.